Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا وشكرا لله، وصلاة وسلاما على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Bersyukur alhamdulillah, pada subuh hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkumpul di dalam masjid yang mulia ini dengan tujuan yang pertama, melaksanakan kefarduan kita berupa salat subuh yang dijalankan dengan sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu berjamaah. Ditambah lagi, kita sedikit mengkaji sebahagian daripada ilmu-ilmu pengetahuan agama. Sebelum itu, marilah bagi siapa-siapa yang belum berniat iktikaf dalam ini masjid, mari perbaharui niat pian, niatkan iktikaf selama berada di dalam ini masjid. Malaran pahalanya. Kalau ulun sudah dari luar tadi menazarkan iktikaf dalam ini masjid. Jadi di luar masjid kita berucap, "Aku nazar iktikaf dalam ini masjid selama aku berada di dalamnya." Ketika kita masuk masjid, langsung kita laksanakan berniat iktikaf yang telah dinazarkan dalam ini masjid selama aku berada di dalamnya, fardu karena Allah Ta'ala. Jadi jar ulama, asal usulnya iktikaf pahalanya sunat, tapi karena dinazarkan, maka pahalanya berubah jadi pahala wajib. Antara yang sunat dengan yang wajib, kelipatannya sampai 70 kali lipat lebih. Ini namanya berhelah di dalam baamal ibadat. Boleh bahelah untuk mangganalakan pahala, bukan bahelah handak maakalani. Lain. Kalau bahelah handak maakal tu nang kaya esok sampai nisab zakat. Esok ni sampai dah. Diitung-itung harta ni masuk dijakati. Sakalinya baya isuk lanjakannya duitnya. Tukarkannya ka sepeda motor. Otomatis duit ni bakurang. Jadi sampai isuk kada masuk lagi nisabnya jar. Nah, itu ngarannya bahelah handak maakal. Allah Ta'ala tahu ja maksudnya. Tapi nang kita hari ini menjadikan iktikaf dinazarkan, itu maksudnya supaya mangganali pahala, dan itu dibenarkan dalam agama kita. Adapun pian-pian yang sudah masuk ke dalam, ya sudah, niatnya ya iktikaf sunat aja. Iktikaf sunat. Jadi yang belum iktikaf, niatkan iktikaf selama berada di dalam masjid ini. Hadirin sekalian rahimakumullah. Ketika kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kawa sumbahyang subuh bajamaah, ini satu nikmat yang besar. Di dalam fikih diurutkan sumbahyang bajamaah itu nang paling ganal pahalanya, pertama adalah sumbahyang fardu Jumat. Ini paling ganal pahalanya. Kadada lagi nang kawa manyilip ngintu. Karena ngintu kewajiban. Nah, setelah sembahyang Jumat, peringkat nomor 2 sembahyang berjamaah pahalanya yang terbesar yaitu sembahyang subuh. Sembahyang subuh berjamaah. Ini pahalanya paling ganal. Apalagi sembahyang subuhnya hari Jumat, terus memakai ayat yang disunatkan oleh Nabi. Pertama, rakaat pertama Alif Lam Mim As-Sajdah, rakaat yang kedua Al-Insan, Hal ata 'alal insan hinum minad dahar, dan seterusnya. Apalagi arinya hujan, ganal lagi pahalanya. Mati lampu ha pulang. Bejamaah, ganal lagi pahalanya pian. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala diukur berdasarkan kesusah payahan kita menggawinya. Nah, subuh peringkat kedua. Peringkat yang ketiga berjamaah itu adalah berjamaah salat Isya. Berjamaah salat Isya. Yang keempat, berjamaah salat asar. Yang kelima, berjamaah salat zuhur. Yang keenam, berjamaah salat maghrib. Subuh peringkat nomor dua paling ganal, tapi urangnya kada banyak. Saikit nang hakun sumbahyang subuh berjamaah. Tapi kalau maghrib, pahalanya paling dikit, banyak urangnya berjamaah. Aneh jua. Inilah, apa namanya, keadaan kita. Seandainya kita melihat pahala tu nang kaya apa, pian, pasti kita berabut handak sumbahyang subuh berjamaah. Tapi kan kita kada melihat. Akhirnya, ya itu pang kejadiannya. Sumbahyang subuh ni kada banyak urangnya dibanding sumbahyang maghrib. Kada kawa ai. Kaya itu udah bacaannya. Umat Islam itu bisa ditakuti oleh lawan apabila musuh melihat orang Islam sumbahyang subuh kaya hari raya. Hanyar musuh takutan. Amun kita umat Islam sumbahyang subuh yang, ya, kawa dihitung jari, umat Islam ni kada ditakutani balum. Haibahnya kada kawa nang kaya singa. Kekuatannya kada kawa nang dipandang orang kaya raja hutan tu, kada kawa. Bisa dipandang seperti itu kalau sumbahyang subuhnya nang kaya hari raya. Tapi adalah kira-kira sumbahyang subuh kaya hari raya? Setiap hari maksudnya. Kan kadada. Wadah kita, mun di Makkah tu lain bicara. Wadah kita kadada. Kenyataannya di wadah kita karancakan sumbahyang subuh lah nang paling dikit urangnya. Syukur jua daripada nang kosong. Mun di lain-lain rajin ada nang kosong pian sumbahyang subuh ni. Kosong, dada lalu. Untung haja ada kaum betungguan. Iya, kaum bang, kaum betarhim, kaum kamat, kaum sumbahyang sorangan, baca doa sorangan, batahlil sorangan, salaman sorangan. Habis sorangan kaum ja gawian, kasian, kasian. Tapi alhamdulillah di Masjid Besar Al Munawwarah orangnya banyak sembahyang subuh, alhamdulillah. Subuh ini aja kah? Atau hari-hari kah? Insya Allah hari-hari lah. Insya Allah Al Munawwarah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di antara amalan-amalan yang bagus yang telah diajarkan oleh ulama-ulama kita setelah salat subuh khususan, hari ini sedikit akan ulun jelaskan sebagai oleh-oleh gasan pian berataan. Yang pertama disebutkan di dalam kitab Senjata Mukmin itu disebut, siapa yang setelah salat subuh mengamalkan membaca Ya Fattah, Ya Fattah, dibaca 70 kali. Dibaca 70 kali. Dengan meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Jadi telapak tangan kanan diletakkan di dada sebelah kiri. Pingkuti dada kita sambil membaca Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah sampai 70 kali. Ada sebagian yang menambahkan berwudu menghadap kiblat. Ini khusus nih amalan imbah sembahyang subuh. Apa padilatnya itu? Padilatnya itu menyesuaikan keadaan kita. Apabila kita seorang ulama, Allah akan membukakan ilmu hikmah kepada kita. Apabila kita seorang pelajar, Allah akan membukakan pintu supaya kita pamahaman. Apabila kita seorang pedagang, Allah jadikan dagangan kita laris manis. Apabila kita seorang pejabat, Allah takdirkan bisa naik jabatan. Apabila kita seorang, apa lagi kita? Macam-macam ai. Nang bahuma, insya Allah jadi pahumaannya. Nang bakabun, jadi kabunnya. Hanya dengan amalan Ya Fattah 70 kali tiap sembahyang subuh. Itu diamalkan dengan kaifiat yang disebutkan tadi, telapak tangan kanan diletakkan di dada di sebelah kiri. Itu diamalkanlah mulai hari ini. Ini masih imbah sembahyang subuh ngarannya. Tapi maamalkannya kena aja, habis tuntung taklim. Rahatan taklim jangan maamalkan, itu kada baadab ngarannya. Rahatan guru menjelasakan, inya baamalan, itu kada baadab. Jaga adab. Tatkala guru menjelaskan, fokus kepada penjelasan guru. Amaliyah apapun nang pian baca kada kawa mengalahkan pahala majelis taklim. Jadi waktu majelis taklim, lepas semua amalan, pian dengarkan, fokus masalah ilmu. Itu lebih ganal daripada baamalan yang lain. Habis taklim, hanyar maamalakan itu. Hafal kaifiatnya? Ya Fattah 70 kali dibaca dengan cara meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Diamalkan bagus menghadap kiblat dalam keadaan masih berwudu. Insya Allah fadilatnya kalau pian rutin maamalkan, pian pacang merasakan fadilat tersebut. Amalakan aja itu. Yang kedua, khususon kita-kita orang Banjar, orang Banjar dan sekitarnya, termasuk wilayah Kalteng dan sekitarnya, itu kita mengamalkan amaliyah yang ada kaitannya dengan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Rancak kita mendengar dalam manakib Syekh Samman, Syekh Samman memberikan wasiat kepada kita untuk mengamalkan doa Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Empat kali berturut-turut setelah salat subuh sebelum bapandir masalah dunia. Beliau menyebut, siapa maamalkan itu termasuk dalam martabat wali kutub. Biar kada jadi wali kutub, tapi tabuat dalam kelompok wali kutub. Ini untungnya. Akan tetapi, ujar sebagian ulama menjelasakan, kada cukup kita hanya membaca itu. Kada cukup. Tapi dari bacaan itu harus kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Bacaannya kita baca tiap imbah sembahyang subuh. Tapi makna dari bacaan itu harus kita amalkan di tiap-tiap waktu kita, di tiap-tiap hari di kehidupan kita. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunilah bagi umat Nabi Muhammad. Itu kan maknanya. Pengamalannya dalam hidup pian, pian harus bisa jadi orang nang kawa memaafkan, mengampuni kesalahan-kesalahan umat Nabi Muhammad. Al-insan mahallul khata wan nisyan. Manusia itu tempatnya salah, tempatnya kada ingat. Maka tatkala ada orang lain basalah lawan pian, pian harus siap memaafkan, maampuni. Harus siap pian. Jangan jadi orang, jadi manusia hidup kada handak bari maaf. Jangan. Rancak rajin dengar nang kaitu, rancak binian pang. Antara binian pulang. Lam tadi ja binian kami jua ditimbak. Rancak ulun mendengar binian pang bila sudah bahual, ya dah. Bila sudah bahual kaitu tuh. Pokoknya bila tapahual wan aku nih, aku kada rida sampai mati. Umai ja ulun kada rida, kada rida. Napa pahabaran? Pokoknya ja aku kada rida ja. Kaitu bakuciak. La ilaha illallah. Kada handak memberi maaf lawan umat Nabi Muhammad. Padahal kita ni dituntut supaya memaafkan kesalahan orang lain. Pasti ada orang lain tuh bisa tasalah lawan kita. Tapi kita maafkan, kita ampuni. Jangan sampai kita berlagak nang kaya kaitu tadi. Bapandir nang kaya kaitu tadi nah. Aku kada handak memaafakan dia sampai ka mati, aku kada rela. Umai talalu pian. Belajarlah nang kaya Rasulullah. Apa sifatnya Rasulullah? Ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Wa idza dhuyyi'a haqqullah lam yaqum ahadun li ghadabih. Itu akhlak Nabi kita. Ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi memaafkan yang terkait dengan diri pribadi beliau. Orang lain tasalah, dimaafakan Nabi. Ini akhlak Nabi. Orang lain mahualani Rasulullah, Nabi kada sarik. Diludahi Nabi, Nabi kada sarik. Ditawak pakai batu, Nabi kada sarik. Ya, bayangkan waktu Nabi masuk ke Taif, waktu Nabi berdakwah ke Taif, itu bukan disambut dengan kemuliaan, dimuliakan, dihormati, disanjung, kada. Tapi dakwahnya Nabi Muhammad disambut pakai tawakan batu, takup ditawak, takup ditawak, sampai batis Rasulullah tuh badarahan. Itulah dulu yang membuat Sayyidil Habib Umar bin Hafid tatkala disambut oleh murid-murid beliau, kalau kada salah itu di Kuningan, di Pondok Pesantren As-Sidqu Al-Habib Quraisy Baharun. Itu disambut Habib Umar dengan pukulan tarbang, 1000 buting tarbang. Nah, mancatuk 1000 ikung, catuk tarbang 1000. Habib Umarnya dinaikkan dalam kereta kencana. Itu beliau nangis sepanjang jalan sampai ke tempat acara. Kenapa maka menangis? Karena beliau mengingat Rasulullah bahari masuk ke banua orang ditawak pakai batu. Aku masuk ke banua orang dimuliakan orang, dihormati orang, disanjung orang. Nangis beliau karena mengenang perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditawak Nabi pakai batu, tapi Nabi kada sarik. Sampai malaikat menawarkan, "Gunung tu nah handak aku hampasakan lawan bubuhannya tu." Apa jawaban Nabi? "Kada usah. Jangan. Jangan, jangan, jangan diangkat gunung. Biarkan mereka hidup." Kada usah. Malah Nabi mendoakan, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Wa fi riwayatin, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ampunilah dosa kaumku karena mereka belum tahu. Ya Allah, berilah petunjuk kaumku karena mereka belum tahu. Itu doanya Rasulullah. Disakiti orang, Nabi malah memaafkan. Kalau pian bisa kaya itu, lakas jadi wali pian. Memaafkan kesalahan orang-orang yang berbuat jahat lawan seorang. Memaafkan. Apalagi kawa berbuat baik lawan musuh. Bah, top banget pian. Lakas jadi wali, jamin ja pian. Biar kada pernah hajut, biar salawat sadikitannya, zikir kada tapi banyak, tapi lawan musuh baik. Musuh dibari duit, musuh ditraktir, musuh dibawa ziarah, musuh dibawa naik pesawat. Lakas jadi wali pian. Bujuran toh. Tes ha pian kada percaya. Lakas pian jadi wali di hadapan Allah. Modalnya cuma berbuat baik kepada musuh. Ahsin ila man asa'a ilaik. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Nyaman disambat tapi ngalih diamalakan. Ya, rasakan pian sawarung lawan musuh, hakon kah traktir musuh? Kabanyakan, "Wah, kada rigi aku jar nraktir nginto." Ungulan jar, hudah inya nyambati saurang, awak mbayari pulang. Hah, kadada akalnya aku jar. Nah, kita lah kok. Itu kita kaya itu, makanya kada mau jadi wali pian. Coba aja ke musuh tuh ditraktir, nah sudah pun pian sudah ulun bayari tadi tuh. Lakas jadi wali pian. Kena isuk tatamu pulang musuh, bayari pulang. Ada musuh tahutang, bayariakan hutangnya. Lakas tuh jadi wali. Habib Ali itu bila handak guring, sidin berdoa. Habib Ali sahibul Maulid, yang pengarang Maulid Habsyi. Itu sidin berdoa bila handak guring, "Allahumma samih ila man asa'a ilayya. Allahumma samih ila man asa'a ilayya." Ya Allah, maafkan kepada orang-orang yang telah berbuat jahat kepadaku. Itu doa Habib Ali bila handak guring. Bila handak guring, Habib Ali mendoakan, "Ya Allah, siapa nang tasalah lawan aku, maafkan kesalahannya." Doa Habib Ali kaya itu pian. Kita suah lah berdoa nang kaya itu handak guring? Harapan. Malah kita lagi anu, "Oh, isuk bila tatamu jua kan ha. Hantam tuh pang bila tatamu." Ini kita nang memikirkan handak balas dendam. Habib Ali malah mendoakan, "Samih ila man asa'a ilai." Maafkan ya Allah dosa orang nang tasalah lawan ulun. Itu doa Habib Ali. Makanya orang-orang wali itu luar biasa pian. maamalkan banar lawan Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad dalam kehidupan sehari-hari, memaafkan. Nah, ini sifat Rasulullah, memaafkan lawan orang nang tasalah dengan diri pribadi beliau. Tapi lihat Rasulullah, walaupun memaafkan atas urusan-urusan pribadi, tapi Nabi tidak ada kata ampun kalau sudah urusan agama. Wa idza duyyi'a haqqullah, apabila disia-siakan hukum Allah, lam yakum ahadun li ghadabih. Belum ada orang badiri sarik, Nabi Muhammad sudah sarik bedahulu. Karena hukum Allah dicaci maki, agama Allah dinistakan. Belum ada orang sarik, Nabi bedahulu sarik. Itu sarik nang bujur. Nang ini sarik urusan pribadi haja, urusan agama dilecehkan urang, kujihing, kujihing. Sarik kada. Sarik lah jar urang agama dilecehkan. Hah, biasa aja aku kaitu aja. Han, napa kisah? Agama dilecehkan kaya kaitu. Sudah urusan pribadi, sandal hilang, amuknya 7 hari nyar ampih. Sandal hilang sabalah haja tuh, 7 hari amuk. Sudah agama dilecehkan, ranai-ranai haja. Nah, ini orang imannya dipertanyakan. Kadada lalu respon urusan agama. Wal iyadzu billahi min dzalik. Nah, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Amalannya dalam kehidupan sehari-hari, kita jua belajar jadi orang nang selalu memaafkan kesalahan-kesalahan orang lain. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, berilah rahmat atau sayangilah umatnya Nabi Muhammad. Kita mendoakan supaya Allah menyayangi umatnya Nabi Muhammad. Amalannya dalam kehidupan sehari-hari, kita pun harus bersifat kasih sayang lawan umat Nabi Muhammad. Disayangi umat Rasulullah. Kayak apa caranya kita menyayangi umat Rasulullah? Oh, macam-macam ya caranya. Di antara tanda sayang kita kepada umat Nabi Muhammad, kita mengarahkan mereka ke jalan nang bujur. Kita mamadahi mereka ke jalan yang benar. Man ahabbaka nasahaka. Orang yang mencintaimu adalah orang yang menasehatimu. Bila ada orang hakun mamadahi kita, manasehati kita, berarti orang tu cinta lawan kita. Mun orang mambiarakan kita, maram aja, salah-salah ai. Itu berarti orang kada cinta lawan kita, kada sayang lawan kita. Tapi kalau kita dipadahi orang, berarti kita ni dicintai oleh orang tersebut. Dicintai, pian. Dicintai oleh orang tersebut. Bentuk sayang kepada umat Nabi Muhammad salah satunya menasehati kepada mereka. Menasehati, makanya tugas dakwah ini selalu dan selalu kita laksanakan. Ada salah satu anak daripada almarhum Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Beliau tatkala haul abahnya, tatkala haul Habib Hasan Baharun, bermimpi didatangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Muhammad datang, Nabi Muhammad menyatakan kepada beliau bahwa umat Nabi sekarang ini banyak mengalami kemunduran, banyak mengalami, apa namanya, keteledoran dalam urusan agama. Maka di situ, tatkala dipadahi Rasulullah kepada salah satu anaknya Abuya, maka anaknya Abuya manyahut di dalam mimpi. Mimpi bertemu Nabi. Sidin manyahuti, "Ya Rasulullah, mulai saat ini ulun bersumpah untuk selalu dan selalu, di mana pun, kapan pun, ulun akan berdakwah untuk mengajak umat pian supaya menjadi orang nang benar." Rasulullah tu perhatian lawan umatnya. Dititipkan pesan itu kepada orang-orang nang parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka tugas dakwah ini jangan putus asa kita. Siapa pun, mari bekerja sama untuk dakwah. Tujuan kita menyampaikan dakwah untuk menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang alim dakwah dengan ilmunya. Tapi ingat, dakwah dengan ilmu yang dikedepankan ikhlas. Kalau kada bisa ikhlas, belajar ikhlas. Jangan berdakwah kada ikhlas. Imam Haddad merumuskan ada tiga supaya kita ini dakwahnya ikhlas. Ada tiga yang harus kita kerjakan. Beliau memang mewanti-wanti ahlul bait. Beliau yang utama dalam kata-katanya mewanti-wanti anak cucu Nabi Muhammad. Tapi ini pun untuk kita berataan bisa kita amalkan. Kata Imam Haddad, "Nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la natlub wa la narud wa la naddakhir." Ini tiga rumus dari Imam Haddad. Bila kita jadi pendakwah, rumus pertama, la natlub, jangan maminta-minta. Ini rumus. Berarti kalau memasang tarif, itu minta ngarannya. "Ustaz, bisakah datang ke wadah kami?" "Bisa, wani piro?" "Berapa wani, barii aku berapa wani?" jar ustadznya nih. Ini ngarannya meminta. Ustadznya meminta. Itu dalam rumus ahlul bait dan ulama-ulama yang muhaqqiqin, ulama-ulama yang benar, itu dinyatakan salah. Rumusnya la natlub, kada meminta. Berarti mun masang tarif, berarti meminta. Menyalahi sudah lawan aturan. Nah, la natlub, kita kada boleh minta lah, kada boleh minta. Wala narud, lalu rumus kedua, tidak boleh menolak. Meminta jangan, menolak jangan. Itu rumusnya. Meminta jangan, menolak jangan. Mun urang membarii, sambut. Apa susahnya? Nah, jar urang, membarii pian, jar urang, bahadiah. Oh, jangan, jangan. Jangan, kada usah, jangan, jangan kada. Buat ranai. Kada usah nang kaya itu. Urang bahadiah tu kita lah meminta. Kada, urang membarii, rumusnya la narud, tidak menolak. Bila urang barii, buat ranai. Kenapa maka ahlul bait Nabi kaya itu? Kada mau menolak. Sebab kalau terjadi penolakan kepada hadiah nang orang barii lawan seorang, itu bisa mengakibatkan orang lain hatinya tersinggung. Habib dibarii kada mau menerima, bisa jadi orang lain tersinggung. Guru dibari orang kada mau menerima, bisa jadi orang lain tersinggung. Nah, jar guru kada mau menerima duitku, jangan-jangan haram duitku ngini. Kan jadi tanda tanya. Kena suudzon inya lawan Habib, lawan tuan guru. Tarima aja. Masalah pian kasyaf, pian melihat bandanya pada duit itu syubhat atau haram, itu urusan lain. Imbah pian tarima, pian buang. Atau imbah pian tarima, pian salukut, terserah aja. Banyak kan ulama-ulama kita nang kaya itu. Imbah dibari urang duit, duit baucap guru, ulun haram. Salukut sidin. Ma 50 juta kena salukut. Apa haram berataan. Tapi mun kita ada lah duit bapadah. Dalam kantong tu ranai berataan. Nah halal berenai, nah haram berenai. Mana kita tahu halal wan haram? Beda lawan ulama-ulama yang sudah min ahlil kasyaf. Yang ahli-ahli kasyaf tu luar biasa. Duit bapadah pian, kaya Guru Sakumpul tu. Duit bapadah. Guru, ulun syubhat, salukut sidin. Guru, ulun haram, salukut sidin. Itu kaya sidin. Nah, kita ni kada tahu urusan haram kah halal kah, sama berenai berataan dalam dumpit. Ya, kaya itu pang sudah kita ni. La narud, rumus nang kedua. Rumus nang ketiga, wala naddakhir, tidak menumpuk-numpuk. Meminta-minta kada boleh, menolak kada boleh, menumpuk-numpuk kada boleh jua. Ini rumus kita supaya jadi orang nang ikhlas. Dakwah pakai ilmu, ini kelasnya ulama. Dakwah pakai duit, pakai fulus, pakai harta, tuh kelasnya orang sugih. Kelasnya orang sugih kaya itu. Guru, pian ke mana handak berdakwah? Tuh ke pedalaman sana, jar sidin. Di pedalaman sana kasian, orang tuan gurunya kadada. Jalannya sakit. Yo masuk ke situ siapa memfasilitasi? Orang sugih. Ni masuk ke dalam ni perlu mobil nang tinggi-tinggi. Sudah. Jar nang sugih, kami nyiapakan guru ai Fortuner lima buah. Lawan Pajero Sport ampat buah. Sembilan motornya. 10, 10 membuati 90. Samuaan makannya kami nanggung. Tapi pian nyuap saurang haja. Yang makanannya kami nyadiakan berataan. Ongkos bensinnya, minyaknya kami berataan. Urusan di perjalanan, buhan pian ndak nukar rokok, nukar macam-macam, kami berataan. Nah, nyaman tulakan nang kaya ini. Tuan guru membawa pasukan, membawa prajurit, duitnya nang sugih. Ini kadang-kadang urusan dakwah ni batutunjulan. Jar nang sugih, kami kada tahu urusan dakwah tu urusan tuan guru, nah ini nang camoh nih. Mestinya orang sugih paham-paham. Mun handak umpat andil berdakwah, ayo pian lihati keadaan di lapangan. Banyak daerah-daerah di pedalaman nang kada dapat dijamah, kada suah dimasuki oleh bubuhan tuan-tuan guru. Banyak tuan guru tuh di kota-kota bediam. Masuk ke pedalaman jarang. Mestinya diagendakan setengah bulan sekali kah, sebulan sekali masuk ke pedalaman. Ini nah, misalnya Masjid Al Munawwarah nih, donaturnya misalnya banyak. Ulah spesial gasan berdakwah di pedalaman-pedalaman Kalteng. Orang alimnya ada sudah di sini. Orang alimnya, tuan-tuan gurunya, ustad-ustadnya banyak aja. Tinggal dananya aja lagi. Nah, maka dari itu malam hari ini misalnya, malam hari ini jar, subuh hari ini misalnya, program Masjid Al Munawwarah belum ada dakwah ke kampung-kampung, ulun mengusulkan supaya buhan pian kawa kaya itu. Mari bekerja sama, nang alim, pihak masjid, orang-orang sugih, nang donatur, bekerja sama setengah bulan sekali memasuki pedalaman-pedalaman nang kada dimasuki oleh tuan-tuan guru. Banyak pedalaman. Buhan pian hafal aja pelosoknya, di Buntok sini di mana nang kada terjamah anu dakwah, di daerah mana-mana kaya itu. Masuki pian. Masuki. Nah, harus ada kerjasama antara nang alim, nang sugih. Lah, kalau misalnya pihak masjid nih berkenan, pihak Masjid Al Munawwarah berkenan, kerjasama cari donatur. Berapa ikung donaturnya nang sanggup? Tulakan ke dalam sana. Wah, mobilnya semuaan nang tinggi, jangan makai mobil Yaris. Nangis Yaris ke pedalaman. Lubak nang gonol-gonol itu, menangis Yaris. Lalu di Sanggu situ aja, nah menangis inya tadi, malam tadi. Apalagi kita ke pedalaman situ makinnya ai. Ulun suah ceramah pian ke daerah Marabahan, pedalaman. Itu jalannya, ya Allah, lubak, rata lawan lubak. Kada kawa diliung lagi, rata lawan lubak, kada kisah ai dah. Nah, liung ke sini, di sini pulang menyambut lubak. Sambung menyambung sampai ke tempat acara. Tulak imbah juhur, asar hanyar sampai. Bayangkan pian, untung orang kada bulikan. Asar, maka sasat ha pulang. Inya jalan pedalaman sawit, bubuat sawit situ. Ulun kada hafal jua, kada suah masuk ke dalam situ. Penunjuk jalan kadada, betakun wan Google, sinyal kadada. Jaka nang kaya di kota ni nyaman, ada Ustaz Google gini kan, membantu. Belok kiri, jar Google. Cuma bisa nyasatakan jua ngintu. Ulun suah di Banjarmasin makai Google pian di Kelayan situ. Taputar-putar Kelayan, tiga kali taputar. Tiga kali suruh si Google singgah, "Anda sudah sampai di tempat tujuan." Jar tuan rumah, mobil kawa masuk ke halaman, tapi Google nyinggahkan di gang nang halus. Matan jar ulun Google nih, kada karuan lalu-lalu. Kada batakun lawan Google, tiap kada tahu. Batakun lawan urang, mau pulang singgah di kota. Jadi baik batakun lawan Google. Cuma ya itu tadi bisa nyasatakan. Kan si Google. Ini manusia, anu, makhluk paling alim Google nih. Takun nih aja hukum napa-napa tahu tarus tak. Google, apa hukumnya iktikaf dalam masjid? Langsung aja keluar sunnah dengan hadis Nabi ini dan ini, lengkap dalilnya pian. Ini makhluk paling alim zaman wayah ini ya Google nih, Al-Allamah Google nih. Luar biasa alimnya Google pian. Nah, itu tuh himbauan dari ulun, ajakan dari ulun. Kalau misalnya pihak masjid berkenan, pian berkoordinasi dengan ustad-ustad di sini, dengan orang-orang sugih, ayo masuki ke pedalaman-pedalaman situ nah. Ulun pernah ceramah di pedalaman. Pamulaan masuk pian takajut ulun. Daerah Kalteng sini, daerah Kalteng. Tapi ulun kada handak nyambat daerahnya lah. Pokoknya daerah Kalteng gitu nah. Pas ulun masuk ke dalam, ya Allah, sakit hati pian. Kenapa sakit hati? Orangnya Islam semuaan. Islam. Waktu ulun takuni, masjidnya tuh halus banget. Halus masjidnya, ganal ja langgar wadah kami. Halus. Ulun takuni, ini musala kah masjid? Masjid Jami, Guru. Masjid Jami. Hibak lah jar ulun hari Jumat di sini. Ya Allah, Guru, kalaunya hibak, Guru ai, hari Jumat untung banar. Jar ulun paling pol berapa? 10 paling banyak sembahyang Jumat. Wah, jar ulun ngini. Pernah, Guru ai, kami beduaan ja sembahyang Jumat. Ulun mahotbah, kawan ulun jadi Bilal. Mak, jar ulun, bujuran, Guru ai, jar. Pas acara maulid, itu acara maulid, ulun lawan anak buah ulun kan. Iya, acaranya tuh gaduh-gaduh pian. Kalau kaya pian kan bebatas, binian-binian, lakian-lakian. Ini kada, ini lakian, ini binian, lakian, binian, lakian, binian, campur kaya gaduh-gaduh. Ya Allah, ngarannya hanyar masuk, ini kada kawa besisipak pian. Hanyar masuk pang. Lihatakan ai. Baya pas parhatan ulun caramah, uma. Hoe, jar manangis kakanak. Umanya langsung mahungkar. Nah, kada tahu urusan. Langsung aja mahungkar. Nah, maka di hadapan tuan guru deh. Kada malihat ya di hadapan. Malihat pulang han, ya dusa pulang. Sarba salah. Jadi caramah sambil bekijim ai nah. Napa mun di hadapan kaya itu han? Mun di buntuk sini kadada nang kaya itu, tapi di pedalaman kaya itu pian. Nah, memahamkan nang kaya itu, nah lalu orang pedalaman tuh ganal banget pahalanya. Makanya Al Habib Taufik bin Abdul Qadir Assegaf itu di Pasuruan, bila anak muridnya tuh keluar dari pondok Sunniyah Salafiyah itu, maka beliau langsung mengatakan, "Eh, kamu dakwah nanti ke pedalaman ya. Jangan dakwah di kota-kota melulu. Dakwah kamu ke pedalaman nanti masuk." Jadi banyak muridnya Habib Taufik itu, ada yang wayah ini berdakwah di pedalaman Barabai, nang ke atas pada Batu Benawa, nang kana banjir bandang semalam tuh. Ada di situ. Anak buah Habib Taufik, ada yang daerah-daerah lain gitu. Pokoknya rumusnya ke pedalaman dinomorsatukan. Itu kata beliau dakwah yang hakiki. Dakwah nang bujur-bujur dakwah, memahamkan orang lain masalah nang orang lain sepele menganggapnya, tapi di sana kada paham. Kita pahamkan, ganal banget pahalanya. Nah, itu luar biasa ganalnya pahala dakwah. Bahkan Rasulullah mencintai kepada orang yang ahli dakwah, tapi dakwah yang ikhlas tadilah. Rasulullah tuh senang banar. Bahkan salah satu modal cara supaya kita mudah berdapat Nabi Muhammad dengan cara kita berdakwah kepada umatnya Nabi Muhammad. Siapa tahu berkenan lah, berapa kali ulun buliki nah. Siapa tahu berkenan Masjid Al Munawarah membuat komunitas spesial dakwah ke pedalaman, kerjasama dengan orang sugih, kerjasama dengan orang-orang alim, kerjasama jua lawan nang jagau-jagau. Nang jagau tuh harus umpat. Ke pedalaman nih harus dibawa nang jaga-jagau, pelindung tuan guru, pelindung para jamaah. Jangan nang kuncut-kuncut berataan umpat. Ngarannya gin ka banua urang, harus ada nang jagau, nang tahan timpas, tahan suduk, tahan disaru. Tahan disaru tuh tuli ngarannya. Harus ada nang taguh. Pokoknya nang wani lah kaya itu, siap apapun dihadapi, siap. Kaya itu nah. Harus ada kan, Rasulullah aja lengkap bisi Abu Bakar Siddiq, sosok orang tuha, Umar bin Khattab, sosok pelindung, jagau nih, Utsman bin Affan, donatur, orang sugih, Ali bin Abi Thalib, seorang pemuda yang selalu siap meneruskan dakwahnya Nabi Muhammad. Nabi aja lengkap bisi. Lengkap Nabi bisi. Nah, kita harus kaya itu jua dalam dakwah. Harus lengkap kaya itu nah. Nah, ini Allahumarham ummata Sayyidina Muhammad. Dua kalimat lagi lah, dua tantang lagi, hanyar habis. Allahumarham ummata Sayyidina Muhammad tadi maknanya minta supaya Allah menyayangi umat Nabi Muhammad. Amalannya, kita pun harus menyayangi kepada umat Nabi Muhammad, di antaranya dengan cara selalu menasehati mereka ke jalan yang benar. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, tutupiakan aib umat Nabi Muhammad. Jangan sampai aib orang lain tuh, ya Allah ai, kalihatan di mata ulun. Tutupiakan supaya ulun kada melihat aib inya. Nyaman kita kada nyambat, nyaman kita kada suudzon lawan urang. Tapi ngarannya fitrah manusia, fitrah manusia katuju maurusi orang lain. Fitrah manusia. Jar Rhoma Irama gin ada, semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Nah, jar Rhoma Irama. Semut di seberang laut melihat pian. Koreng orang lain halus dikorek-korek, diungkit-ungkit ka hulu ka hilir mancarii. Sudah kuring saurang tabulalak kada sadar. Manawaakan urang salawar rabit, iya, iya ja salawar rabit. Saurang wawah, kadanya rabit lagi. Wawah tu alahan pada rabit pian. Kalau rabit saikit ai, mun wawah tu carik, nah carik tu wawah ngarannya. Wawahun alaina jar Palui. Wawah. Han, kada gagampangan wawah. Ada lo kisah Palui nimbai lunta. Han, Palui urang handak baminantu babahasa Arab. Aku jar sidin, bila ada nang bisa bahasa Arab, ku ambil minantu, kada bajujuran. Pokoknya gratis haja, pangalambuan gin aku nukarakan. Kadangaran Palui, akalani Palui ya. Bos, jar Palui, mana Garbus, gini isuk aku malunta di sungai lah. Yuha, jar Garbus. Napa gerang Lui? Agak ada ha, kena ada ja persinannya. Pas kabalujuran calon mintuha tu di batang, batatapas di batang. Biar lihat calon mintuha ada, Palui lu mulai ya maanu, manyuruh Garbus nimbai lunta. Timbayun alaina, ya, mana Garbus. Ya Garbus, ya, timbayun alaina. Naam, naam, ya Garbus. Nimbai ya, tok, timbai lunta kan. Mahadangi dah. Ya Garbus, jar Palui, bangkitun alaina. Bangkit ka lunta kan. Ah, dibangkit. Uma jar nang di batang ni janguk, ada nah ahli bahasa Arab rupanya urang kampung ni. Maitihi, kada lagi sidin batatapas, maitihi si Palui pang. Imbah pas mambangkit, sakalinya anu takait raba. Ya Garbus, jar, wawahun alaina, jar Palui. Wawah. Wawahun alaina, jar. Naam, naam, jar Garbus. Garbus bapukul naam haja. Wawahun alaina, jar. Naam, naam, jar. Imbah tuntung dibangkit, ngarannya wawah tadi kan. Eh, kaif, kaif, jar anu, jar Garbus. Kaya apa, kaya apa, bahasa kita. Tambalun alaina, jar Palui. Ya sudah wawah, tambali ya, jar Palui. Singkat cerita, si calon mintuha tadi mamaraki wan Palui. Lui, jar, kada nyangka Lui ya aku pada ikam lihai bahasa Arab, jar. Naam, naam, jar Palui. Mun dintu Lui ai, aku ni kan sudah taniat handak bisi minantu ahli bahasa Arab. Mudahan ikam kawa nah. Mudahan ikam kawa, artinya nang mangabulakan hajatku mangawini anakku. Ayu ai, jar Palui. Mun dintu dengan senang hati ulun tarima pian jadi mintuha ulun. Oh, ai. Akhirnya bajadian. Bajadian, kawin ai Palui. Kawin. Baya malam pertama tu kan urang tadarus Quran. Biasanya bahari itu imbah tuntung siang bakawinan, malamnya tadarus. Nguliling urang. Sabarataan rumah hibak dikulilingkan Quran. Palui itu jangankan ahli bahasa Arab, mangaji ja kada bisa. Apa ada baya nang takana giliran, Lui, jar urang, pangantin badahulu, kada jar Palui, pangantin badudi haja, panutupan lebih barokah jar Palui. Urang harat akal macam-macam. Palui ngarannya. Sampai akhirnya napa ada? Sampai ka saurang lu utup-utup ai Palui. Imbah baca auzubillah, baca bismillah, tinggalkan Palui bukah. Kada kawa lagi urang manyasah, apa jar urang maka bukah pangantin. Ada inya ya kada bisa, ya Pak. Tadi kisah wawahun alaina deh. Wawah. Kuring urang kalihatan banar pian. Itulah kebiasaan kita. Halus kuring urang, katuju kita mawawak ka hulu ka hilir. Karancakan binian pang. Binian pulang kana sambati. Karancakan binian pang nang katuju bakuya-kuya urang, diambil sambil nang apa, bakukutuan, mancari huban, urang tu nang dikuya. Mun lalakian ni bisa ai, ma jarang. Cuma karancakan lalakian ni manguya urang ya diambil masigit. Makanya diambil masjid tu kada usah bakursi. Rajin ada nang diandaki kursi, dudukan, nongkrong di kursi. Di situ nguya urang tu. Antara maghrib lawan isya, urang aja dikuyai. Lakiku tu jarnya bini, alhamdulillah, mulai maghrib sampai isya kada bisa bulik di masigit. Imbah isya hanyar bulik, tahu pada diambil manguya urang. Urang jaka di dalam ka baamalan ada jua. Ada jua nang mahadang waktu maghrib lan isya ni kada diambil, urang disambat. Itu kada patut nang kaya itu lah, kada boleh nang kaya itu. Hati-hati pian. Nah, yang terakhir, Allahumma jebur ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, senangkanlah. Bisa jua maknanya tu sempurnakanlah kekurangan umat Nabi Muhammad atau senangkanlah umat Nabi Muhammad. Amalannya dalam kehidupan kita, Kita balajar manyanangi umat Rasulullah. Kaya apa caranya supaya umat Nabi tu himung, hatinya himung? Dulu almarhum Habib Anis bin Alwi bin Ali Al-Habsyi Solo. Habib Anis itu punya prinsip selalu ingin menyenangkan umat Nabi Muhammad. Kaya apa Habib Anis menyenangkan umat Nabi Muhammad? Salah satunya di majelisnya Habib Anis, Habib Anis itu membakar dupa nang paling mahal harganya. Dupa nang paling larang itu nang dibakar oleh Habib Anis. Supaya napa, Bib, pian bakar? Supaya hidung umat Nabi Muhammad sanang menciumnya. Minyak harum nang dipakai Habib Anis, minyak harum nang paling mahal. Kenapa, Bib, pian pakai itu, Bib? Karena tangan saya ini, kata beliau, dicium oleh siapa pun. Saya tidak mau yang mencium tangan saya sakit hati karena bau tangan saya. Maka sidin menyenangkan umat Nabi Muhammad dengan memakai minyak harum nang paling harum. Itu almarhum Habib Anis. Selanjutnya kita, terserah kita menyenangkan umat Nabi Muhammad dengan cara apa pun bisa. Contoh, kita jadi tuan guru. Waktu kita dihajatakan orang, kita ngabulakan hajat, berarti kita menyenangkan hati orang tersebut. Orang lain bahajat handak bafoto misalnya. Guru, handak bafoto lawan pian kawakah? Aja, jar sidin. Menyenangkan hati orang. Karena hajatnya handak bafoto. Tapi ingat pian, bafoto itu didudiakan. Jangan badahulu bafoto, orang dahuluakan guru minta doa. Hanyar bafoto. Ning ini kada, wahini tabalik tarus. Guru, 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 bafoto dulu kita nah. Doanya kadada. Han orang wahini, orang bahari datang ka tuan guru, datang ka Habib, "Bib, guru, doakan supaya anak ulun saleh." Wahini kada lagi. "Guru, bagambar hulu kita." Kaitu ja wahini lah, tabalik tapi ya. Nah, bagus saja pang si gurunya mangabulakan, "Yo ha, handak bafoto, kada apa-apa." Menyenangkan umat Nabi Muhammad. Macam-macam ai caranya menyenangkan umat Nabi. Termasuk misalnya kita menyenangkan umat Nabi napa? Mahotbah hari Jumat jangan balalawas. Kan hari Jumat tu nang mendengar tu banyak nang guring jua. Banyak nang guring pian mendengarkan. Manusia ni otaknya normal badadangar tu 15 menit aja. Bila imbah 15 menit badadangar, error otaknya. Bila kadada di-fresh dahulu, bila kada disegarkan, kada kawa. Harus 15 menit tuh harus ada penyegaran, 15 menit harus ada penyegaran supaya kembali fresh otaknya. Ini mahotbah batatangah jam, guringan barataan. Napa jar urang isi khotbah nah tadi? Tahu aku aja. Ku guring aja gawian. Maka hari Jumat tu kan hari lapah. Apalagi pian di pasar sini nah. Urang rahatan uyuh di pasar, naik ke masjid bajumatan, rata-rata guringan. Mahotbah balalawas, kada dangar jua urang. Satutumat gin jadi ya sama ah. Satumat kalawas sama ah, pada kaitu jua. Hakun baliuran mahotbah. Oh, urang dangari kadada jua, apa guna bapandir bahimat. Baik 5 menit ya mahotbah selesai. Mun ulun nah nyuruh ulun mahotbah 5 menit ja. Wah guru ja kasatumatan nyaman lagi. Lakas bulikan, lakas makanan. Bahkan kadang-kadang orang-orang bajumat tu ada nang tulak ka masigit kadada makan. Awak mahotbah lawas banar. Buh, kasian pian. Ya apa jua jar urang guru ni anu tuntung mahotbah. Kan, jadi imam hudahnya manggaluk-galuk pulang leh. Ayo am itu manyumpah banar nah di balakang tu. Ya sama ai jua ceramah tu kaya kaitu jua. Artinya bisa-bisa menyenangkan umat Nabi. Mun malihat pina sudah banyak kulimikan, kulang kisur, kulang kisur, kulang kisur, kulang kisur. Nah, itu sudah sadang artinya ampih sudah. Ini demi menyenangkan umat Nabi jua. Dua tiga kali maalih sila sudah sadang ai ampih. Itu tu termasuk menyenangkan umat Rasulullah jua nah gitu. Inilah taklim kita hari ini. Bujuran ampih dulu. Nggih, gin sini gin dulu lah. Insyaallah kita bertemu kembali di lain kesempatan kaina. Intinya, kesimpulannya, ya ulun sampaikan hari ini, ada dua amalan yang jangan kada digawi imbah sumbahyang subuh. Satu, membaca Ya Fattah dengan meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri, dibaca 70 kali imbah sumbahyang subuh. Kemudian baca Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad empat kali berturut-turut sesudah salat subuh sebelum bapandir masalah dunia. Insyaallah pian termasuk dalam martabat wali kutub. Itulah kesimpulannya. Tapi harus tadi, nah, ampat macam itu diamalkan jua dalam kehidupan kita sehari-hari. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridho, minta halal atas segala kekurangan dan kekhilafan. Kita tutup dengan doa kafarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah, ya azim al-jah, alaika salawatullah. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah, ya azim al-jah, alaika salawatullah. صاحب الحضرة، أكرمنا منك بنظرة، يا أبا الزهراء والقاسم وعبد الله. الله، الله، المدد يا رسول الله، يا عظيم الجاه، عليك صلوات الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. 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 اللهم صل على محمد. صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد رسول الله. يا رب صل عليه وسلم حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تقبل الله منكم.